Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kalau mau surat Tuhan ya. Surat Tuhan dari 16 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati al-ula. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas thara. Wa in tajhar fil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illahu lahul asmaul husna. Suratu Toha makkiyatun mi'atun wa khamsun wa salasuna ayat, termasuk surat-surat makkiyah. Ini ku 100 lan 5 lan 30 ayat. Au arba'una utawa termasuk 40 wasnatani, berarti 140 kali ayat utawa 130 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Maknanipun Toha sing paling jinut banyak mufassir. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Uta Allah langkung pirsa utawi pirsa bi muradi lan kersane Allah bidzalika kelawan sing dikersakno Toha. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa. Subhanallah. Ma anzalna ora nurono ingsun Allah 'alaika ing atase sira Muhammad. Ingsun ra nurono Qur'an ing kowe Muhammad, Al-Qur'ana ing Qur'an ya Muhammad wa Muhammad. Litasqa supaya dadi berat sira, supaya dadi repot sira. Litat aba tegese supaya repot sira utawa berat sira bima lan perkara faal takang lakoni sira ba'da nuzulihi sause turune Quran. Akhire sing termasuk repot mintu likiyamika saking suwene kiyam sira jumeneng sira utawa ibadah sira saking suwene ibadah sira bisolatil laili kelawan nglakoni salat bengi. Ay khaffif an nafsika tegese ngringakno sira an nafsika saking awak dhewe sira Muhammad. Illa tazkiratal liman yakhsha. Ay lakin anzalnahu tetapi ne nurono ingsun hu ing Quran tazkiratan krana ngekeki pepenget ngekeki iling-ilingan ngekeki memori ulang iling-ilingan bihi kelawan Quran. Ngelingno ulang ngekeki pepenget liman maring wong yaksa kang duwe mental khusyah sapa man, kang duweni mental khusyah, kang duweni wedi sapa man. Ya khofu tegese wedi sapa man Allah ing Allah. Tanzilan utai Qur'anu kelawan den turono badalun nalafzi bi fi'lihi an-nasibilahu kang nasabna maring lafaz tanzilan. Mimman saking zat khalaqa kang menciptakan kang gawe kang wujudna sapa man al ardo ing bumi was samawati lan zat sing wujudna pira-pira langit al ula ingkang dhuwur utawa ingkang tinggi jam'u ulyan kakubra wa kubar. Wa ta Allah ar-Rahman ku Allah sing Rahman alal arsy kang ing atase aras. Wa ta aras fil lughati ing dalam lughat sarirul maliki iku dadi singgasanane raja. Istawa iku istiwa sapa Allah, istiwaan kelan istiwa, munggah atau bertahta yaliku kang layak apa istiwa atau bertahta bihi kelan Allah. Lahu tetep kedhi Allah mau te apa wae fis samawati kang ing dalem pira-pira langit, wa malan apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Wa malan apa wae bainahuma kang antarane samawat lan ard, minal makhluqati sing pira-pira makhluk. Wa malan apa wae tahta sara kang ana ing ngisore tanah paling dalam ya. Wa te sara iku aturabu iku lemah an-najiyu ingkang lembab, ini tanah paling dekat kerak bumi. Wal muradu te perkara kang den kersakno iku araduna sabu iku bumi sing pitu. Li annaha li annasara iku tahta utawa li annaha krana sak temne al aradin as-sab'ani iku tahta sara.
Wa intazhar lamun banterno sira bil qauli kelawan pengucapan fi zikrin ing dalam zikir au doa ento doa. Fa wa mongko te Allah ghaniyun kudat sing semuge anil jahri saking banter-banteran bihi bil qauli. Mergane fa innahu mongko sak temne Allah ya alam iku pirsa sapa Allah. Pirsa asirra ing barang rahasia wa akhwalan barang sing samar. Minhu saking ikilah al qauli. Aima tegese pirsa apa wae hadasat ingkang bebisian ingkang gumrenjet bi iklan mau apa nafsu apa ati wa malan perkara khatara ingkang melintas to gumrenjet apa ma walam tu hadis lan urung ngomong napa nafsu bi iklan ma mulane falatat jat mongko aja mayahno sira nafsa ka ing awak dhewe sira bil jahri kelawan bandere ndonga utawa bandere zikir Allah utawi zat sing nurono Quran iku Allah. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illahu kecuali Allah. Ya sekali dalan ngene. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illahu kecuali Allah. Lahul asmaul husna. Lahu tetep kedhi apa al asmau te pira-pira asma. Monggo-monggo. Amin. Lahu tetap kedua Allah al asma utai piro-piro nama atau piro-piro sebutan ya al husna ingkang agung ayat tis'atu tegese songo wa tis'una lan 90 al waridu ingkang tumeka biha kelawan al asmail husna wal hadisu hadis wal husna utai lafat husna iku muannasul ahsan iku dadi muannase lafat ahsan wa hal ataka hadisu Musa. Wahal atakalan teman-teman teko ka ing sira Muhammad apa hadis Musa apa cerita tentang Nabi Musa. Utai hal di makna kok. Idro analikane ningali sapa Musa naron ing geni utawa ning api. Suluh api. Faqala moko matur sapa Nabi Musa li ahli maring bojone Musa limraatihi dikse bojone Musa. Kusu menengo sira guna ing dalem kene. Wa dzalika te mengkono-mengkono ikilah wujdanin nar ketemu geni ini iku fi masirihi ing dalam perjalanane Musa min Madyana saking Madyan taliban hale wong sing menuju Misra ing Mesir. Ini sak temene ingsun anas tu ningali ingsun absor tegese ningali ingsun naron ing geni lali menawa ingsun ku atikum bakal nekano ingsun kum ing sira kabeh biha kelawan minha saking nar biko basin kelawan sak dumuke geni sak laten tegese sak nyunyuan corong Jawa niku sak potongan sak nyunyuan nggih sak nyalaan niku firaq sifati laten ing dalem kepalane sumbu uplek niku au udin utawa kayu au ajibu utawa metu ingsun ala nari ing atase geni hudan ing petunjuk hadian tegese petunjuk ya dulu nikang nunjukna sapa al hadi ne ingsun ala tariqi ing atase dalan wa kana lan ana sapa Musa iku akhtaha iku kesatar sapa Musa ha ing tarik lidul matil laili krana petenge bengi wa qala lan dawuh sapa Musa la Allah ing la Allah mekuli adamil jasmi krana ora anane mantep biwafail ahdi kelawan nuhuni perjanjian falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar wa ya te sajarah iku sajaratu ausat iku wit ausat nudia mongko den undang sapa Musa ya Musa de Musa. Ini saat temen ingsun bikasril hamzah bitakwili nudia bikila fatihah bitakdiril ba. Ini saat temen ingsun anaya ingsun takkidun liya ilmu takallim niku rabbuka iku pangeran sira. Fakhla na'la mongko nyoklo sira alaika ing sandal loro sira. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Saat temen sira Musa iku bil wadil muqaddas iku ana lembah sing suci sing disejakno. Ail mutahhari tegese lembah sing disucikna wil mubarakati lembah sing diberkahi. Tuan tegese lembah tua badalun al asu bayan bitan bin watarkihi masrufun bi tibaril makan. Wa ghairu masrufun ditanis bi tibaril buka kelawan ngitung tanah ma'al alamiah sertane alamiah. Wa ana ta ingsun Allah ikhtartu iku milih ingsun ka ing sira he Musa min qaumika dibanding kaum sira fastami mongko ngrungokno sira Musa. Lima maring perkara yuha kang den wahyana apa ma ilaika maring sira minni sange ingsun innani ana wa la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri innani sak temen ingsun ana ingsun Allah
La ilaha ora ana pangeran kang wujud iku maujud illa ana kecuali ingsun. Fa'bud mongko ibadah sira ning ingsun. Wa aqim lan nglakoni sira as-shalat ing salat li dzikri krana eling ingsun fiha ing dalem salat. Pun kula terangno niki masalah termasuk surat sing kula pilih di antara surat-surat sing pun kula waca ten mriki surat Toha. Biasanipun dalam riwayat hadis termasuk paket niku surat Toha kalian surat Yasin. Banyak riwayat keunggulannya surat Toha termasuk wonten riwayat hadis ya. Niku bahwa Allah Ta'ala itu sebelum menciptakan langit dan bumi itu yang dibaca surat Toha kalian surat Yasin. Inna Allah Ta'ala qara'a Toha wa Yasin qabla ayyakhluqas samawati wal arda bi alfi amin. Sebelum 2000 tahun menciptakan langit bumi itu Allah Ta'ala gadah tradisi maos Toha kalian Yasin. Tentu hadis itu riwayat ya, meskipun dalam riwayat ngoten niku ada yang setuju ada yang tidak. Tapi sudah menjadi tradisi ulama bahwa surat Yasin Toha itu punya posisi khusus. Ini dari segi riwayat. Terus dari segi makna kalau terangkan awa ilusuar ya, niki ngaji ilmiah riyen ya. Awa ilusuar kados alif lam mim Toha Yasin Nun dan sebagainya. Untuk amannya memang hampir semua mufassir itu sepakat ditafsiri namun Allah a'lamu bi muradi napa bidalik. Allah langkung pirsa. Tapi untuk Yasin dan Toha itu hampir semua ulama meyakini maknanya itu ya Muhammad. Jadi begini ya, wonten awail suwar yang maknanya itu kira-kira dikatakan Allah saja yang tahu itu pantas. Misalnya kados kaf ya ain napa soal. Mergo repot, kakean mikir repot. Tapi untuk Toha dan Yasin itu secara istiqmali itu keyakinan ulama tetap Muhammad. Buktinya secara istiqmali misalnya teng kita gitu. Ala Toha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Artinya secara istiqmali ya sudah didedikasikan, sudah diperuntukkan sinten Kanjeng Nabi. Jadi muni Allah sing pirsa dipraktekke wis dinggo. Prakteknya secara istiqmali Toha dan Yasin sudah diperuntukkan sinten Kanjeng Nabi. Buktinya kita nak semoga selawat di ala Toha Rasulillah ala Yasin apa Habibillah. Apalagi secara siakul kalam ya, secara siakul kalam ya, setting ceritanya ini jelas-jelas menunjuk Muhammad. Misalnya kados Toha ma anzalna alaika ing atase sira Toha ka Al-Qur'an, dan tentu orang yang kena khitab ka itu yang terkait Quran tentu sinten Nabi Muhammad. Jadi sebenarnya bisa ditebak kalau secara istiqmali Toha mesti mengarah atau menunjuk sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah cuma mulai riyen ada wong salah ku tawadhu. Daripada resiko keliru semuanya Allah a'lamu bi napa kita. Iku tradisi tawadhu. Tapi kemudian yang ironis, teng kampus-kampus tradisi Jalalan itu dikritik. Jadi termasuk kemalasan berpikir, ora wani nebak. Itu kan justifikasi jadi pembenaran kemalasan apa? Berpikir. Kalau sering debat dengan dosen-dosen, Pak Bah, kemalasan berpikir kok didukung. Nah, jawab gini, kamu spekulasi kok minta didukung? Kamu yang berani nebak artinya itu juga spekulasi. Spekulasi sesuatu yang nggak perlu nopo didukung. Ya sama. Iya ya sama. Yang anak ini ya tidak perlu didukung. Jangan katakan kalau kamu berani memikir itu terus berani benar itu enggak. Orang berani berpikir itu artinya berani spekulasi. Wani spekulasi bahasa kasare wani ngawur. Paham? Paham? Wani spekulasi itu bahasa kasare artinya wani napa? Ngawur. Wani ngawur kowe kok dukung. Paham? Lah nak tawaduk sak keliru-keliru dhewe jek ape? Tawaduk paling banter darani bodoh. Bodoh mek ngawur parah ngawur. Ya jadi bodoh mek ngawur parah napa? Nah, bodoh ku jek ape? Wong bodoh sak Indonesia iku negara ora bangkrut. Tapi nek ana wong ngawur, uang negara dikemplang bangkrut kabeh. Jadi bodoh mek ngawur parah napa? Ngawur. Wong dadi petani lugu kabeh, wong sak Indonesia sek mangan. Tapi nek ana wong ngawur cara ngelola hasil panen, wong sok kelaparan kabeh. Nah, alhamdulillah dosen sing ngomongin terus tobat. Selama ini saya tidak pernah mikir kalau spekulasi itu ngawur. Ya makanya saya bilang spekulasi itu ngawur.
Makanya saya katakan, tapi meskipun demikian terus kalau terasa, meskipun demikian, ya, Allah a'lamu bimuradi napa bidzalik. Ada awailu suar tertentu yang mudah ditebak, terutama yang secara istikmali telah dipakai napa dari generasi ke generasi. Itu surat untuk Toha dan Yasin memang istikmalinya jelas-jelas ala Toha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Apalagi siakul kalam mengarah ke sana. Misalnya Yasin wal Qur'anil Hakim, terus innaka ayya Yasin kan innaka sak temne sira Yasin, berarti sak temne sira Muhammad iku laminal mursalin. Jadi bisa ditebak. Karena yakin bisa ditebak secara benar, tidak spekulasi. Makanya ulama-ulama secara istikmali untuk Yasin dan Toha berani ala Toha Rasulillah, ala Yasin apa? Habibillah. Sudah demikian ada riwayat hadis sahih bahwa Nabi sering dawuh, saya punya nama banyak, anal hasyir, anal aqib, ana yasin, ana toha, termasuk yang disebut Nabi anal hasyir, anal aqib, ana yasin, ana apa? Toha. Sehingga sudah klop, artinya secara istikmali ya memang begitu, siakul kalamnya juga begitu, secara riwayat juga mengarah ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbok niku dari segi makna nih. Terus ini dawuh pangeran ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Bahwa Quran dengan makna al-awamir wan nawahi ini nunjukno nak Kanjeng Nabi njen tiyang waras tenan. Al-Quran dengan makna al-awamir wan nawahi, ada banyak perintah, ada banyak larangan. Tentu itu secara teori itu membebani Nabi, ya membebani Nabi. Ketika raja bertitah, masih barang itu gak penting. Itu bagi yang dititahi itu termasuk super penting. Misalnya raja kepengen rokok barang gak penting. Tapi bagi si dikongkon pelayan tenang. Padahal mau merantuk rokok ya apa-apa. Tapi karena yang menyuruh nopo raja menjadi sesuatu yang penting. Bagaimana sampean bayangkan seorang Muhammad yang berhadap-hadapan sama khitabnya Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa tersiksanya secara psikologi. Sehingga karena beliau secara psikologi tersiksa, segalanya itu dipaksakan ideal, ya, dipaksakan apa? Ideal. Sehingga dalam banyak riwayat Kanjeng Nabi nak salat ini menjadi peringatan kagak yang terlalu khusyuk. Nak salat itu nak sikil loro sawangane jek enak-enakan. Apa meneh mbek slenden malah enak-enakan. Jadi ben serem ben seru mau sikil apa sih? Sitok. Go sawangane salat sikil loro itu sawangane jek enak-enak. Nah ning riwayat wali songo itu misalnya tipake, tlasake sunan-sunan mesti sikil sitok. Kadang ngono takok. Gus, jare iku panggonane salat, kok sikile sitok. Mergo dhisik wis dadi tradisi. Salat itu sing seru nek wis nganggo sikil apa? Sitok. Sikil loro gak seru. Maksudnya itu biasa-biasa wae, paham. Lho niki tenan iki. Sehingga Nabi ben seru, maksudnya ben tambah heboh, tambah seru. Niku nunjukna ning ngarepe pangeran nak salat nganggo sikil napa? Wis pol kesel salat nganggo napa? Akhirnya mbek pangeran saking taate, saking kepingine untuk tawaduk kepada Allah segalanya serba spesial, termasuk cari paling susah. Akhirnya kalian pangeran jeling ora kudu ngono. Maksudnya salat kowe ora kudu. Lho nggih to kados bocah sing jenise khusyuk. Iku nak sendake koyo nekek weteng tenan. Sing jenis khusyuk lho. Itu sudah otomatis. Nak jenis ra khusyuk ya sampe kukar-kukur. Paham? Lah Nabi ngoten sendake koyo betek salat nganggo sikil napa? Sitok. Belum jumlah waktunya. Panjang sekali. Sehingga Allah sakit. Orang ngono maksud. Quran tak turun ning kowe ora perlu litat abad napa bil ibadah mintu liqiyamika bi sholatil lail. Jadi sudah salatnya panjang pakai hanya kaki napa satu. Ini sampean kula critani. Itu bagian dari tat ababima fa'alta. Nabi menyusahkan diri. Tapi lebih dari itu sebetulnya ngendikane para ulama dan ada ayatnya, maksudnya ada ayat Quran. Di luar itu ada masalah yang lebih urgensi, lebih parah. Bahwa ketika Nabi mendapat wahyu untuk dakwatun nas ilallah, supaya manusia itu baik, supaya manusia itu soleh, itu Nabi tersiksa betul. Karena Nabi harus kayak mendapat amanat menyelamatkan manusia. Cara agama Kristen menyelamatkan domba-domba yang tersesat.
Paham ya? Nah, cara terminologi Kristen itu darani sampean-sampean domba-domba sing napa tersesat. Semua nabi tentu ingin menyelamatkan napa domba-domba sing napa. Lah adalah yang paling tersesat itu paman-paman yang pusing. Jadi kayak kiai di partai paling balela alumni yang pusing. Paham ya? Uang paling pusing nak dilawan keluarganya apa? Piyambak. Akhirnya Nabi mulai frustasi. Karena beliau itu karirnya seorang Nabi, penyelamat umat dari kesesatan. Nah paling sesat itu donatur ya Abu Thalib. Meleset Abu Thalib, Abu Jahal, Abu Lahab, pamane kabeh pusing. Itu yang disebut la'allaka bakhi'un nafsaka. Mungkin mat kowe iku frustasi nganti ngrusak awakmu dhewe. Mergo Allah yakunu napa mukminin karena mereka tidak iman. Bahkan yang tidak iman itu keluarga besar beliau. Ora Nabi bingung. Mane kula nu sering kanca kula sing alim tak kandhani. Iki nek dadi kiai aja tenanan. Pokoke ngomong Islam ku apa? Islam ku salat. Salat 5 iku Islam. Wis ngono tok ora usah ngomong liyane. Lah kok saged. Ya kira ora rasane dadi kiai. Sebenarnya santri ku nak khusyuk ning pondok semangat. Salat qobliyah, ba'diyah, sarunge yo mlicit, klambine takwa mlicit. Sebenarnya SD mertua tak bapak katokan cekak kapok. Lagi ora rasane. Ndekne ngomong aurat, jebule di mertua katokan cekak. Lara. Mulane kula termasuk kiai sing sangat mengharamkan busuk teman-teman. Itu enggak prospek. Itu enggak prospek ke depan. Bahaya itu apa? Bahaya. Bagi keberlangsungan kebersamaan apa? Bahaya. Rata-rata kita mondok, kita jadi orang soleh itu kan dari keluarga awam. Kowe ora usah anut kiai-kiai sing mbah-mbahe wis kiai di pondok, iku ora masalah. Bapake wis sarungan Islamenan takwa. Tapi kita iku Islam anyaran, ora usah repot. Nek takok Islam yo apa iso salat 5 wektu. Lah sing diharamno apa ya zina mateni wong. Lah nak bengok-bengok ning dalan ora apa-apa, pokoke. Mergo kadang kita punya orang tua sing rezekine kok maklaran sepeda, kok maklaran ontek. Dan rezekine kok cangkeme. Lah nek misalnya dari awal ngomong-ngomong, hal yakul khairon aw yasmut. Bapak meneng mati wong rezekine kok maklaran. Jadi pribumisasi Islam dengan hitung-hitungan teknis itu penting. Kenapa? Kanjeng Nabi mawon tahu meriang gara-gara ndekne nyaratno ideal. Nyongkone nek dadi nabi terus sukses ndak wae paman-pamane. Malah sing balelo sinten? Paman-paman. Meriang Nabi, ruwet. Wes ngono sing tertarik gembel-gembel kaya kaya Bilal, Ammar, Suhaib, kira-kira sing tertarik. Akhirnya pengikut Nabi yo pengangguran-pengangguran sing nasibe ora jelas. Ngomong sing nasibe jelas gak tertarik. Ning dinggon wong mapan mbek gerakan tertentu ora tertarik. Kowe saiki juga di duit miliaran, perusahaan gede, ora tertarik di senturi. Wis mesti niku mbok kritisi ora tertarik. Gawane wong mapan ora tertarik, nggih demo-demo reformasi gak tertarik. Meskipun ya banyak juga orang-orang mapan sing tertarik meluruskan, tapi kan lewat parlemen atau lewat media. Nah demo tetap mikir ini. Mobil KAC ora kuat meneng ning lapangan. Mungkin peka sama-sama ingin menunjukkan dukungannya, tapi nak wong juga tetap lewat parlemen, lewat media, nulis ning koran. Wis demo aja untuk tulisan, artikel ya dibayar. Iku rada bati. Itu sudah sunnatullah. Ya kalau cerita. Dan yang paling berat dialami Rasulullah juga Sayyidina Ibrahim, juga semua nabi. Niki ben dadi peringatan kangge jenengan sing dadi tiyang saya. Niku ndak mesti keluarga. Nabi Nuh di bojo sing balelo. Nabi Ibrahim di bapak sing balelo. Nabi Nuh duwe anak sing balelo. Nabi Muhammad duwe paman-paman sing sebagai orang tua. Mergo Nabi sudah tidak punya bapak yang balelo. Paman penting, ora paman gak kanggu. Mungkin kalau kita punya bapak kandung, itu paman balelo ora masalah karena kita hanya berhubungan dengan bapak. Kanjeng Nabi boten paman yang berposisi sinten bapak. Dadi susah tenan. Mungkin ada di kiai yon alumni balelo. Iku ora usah susah, iku biasa, iku ringan. Cek napa? Ringan. Misalnya ke instruksi PKB kok santri meleset P3 atau instruksi P3 meleset PKB itu ringan sekali. Sangat apa? Sangat ringan.
Karena semua ujiannya Nabi itu mesti ada internal sembalelo. Kayak apa susahnya Nabi ini? Dia punya istri yang balelo. Nabi Ibrahim Azar bapaknya, Nabi Muhammad paman. Akhirnya mereka tersiksa, hampir frustasi. Secara naluri basarnya hampir frustasi. Terus ngendikane Allah Ta'ala, jangan. Risalah itu bentuk komunikasi antara hamba dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tidak ada presentasi atau tidak ada target untuk bahwa supaya mereka iman semua itu enggak. Jadi gambarannya risalah ben suara Allah didengar, bahwa aturannya Allah harus didengar. In alaika illal balah, bahwa aturan Allah itu harus napa? Didengar. Mulane kesunatane para ulama, para pakar, para intelektual harus ngomong terus. Kebenaran meskipun enggak dilakukan itu harus diomongkan terus. Sekali kebenaran didiamkan, entah itu atas nama liberalisasi atau demokrasi, maka Allah akan mencabut barokatul ardi dan pasti akan terjadi prahara besar, pasti terjadi kiamat. Dan itu na'udzubillah min syarri napa? Kebenaran itu harus diomongkan terus. Kita harus ngomong terus. Saya itu pernah debat kusir sama seorang profesor, pernah debat kusir sama seorang kiai yang tawadhu. Saya bilang gini, seorang ulama itu dono unsur premane, kudu ngomong terus kebenaran. Wes ora ono ngandel lah, pokoke ngomong terus. Ora perlu ono ngandel, wes keliru lah pokoke ngomong. Begini, saya punya hadis sahih dari riwayatnya Imam Ahmad. Inna Allaha ta'ala la yanzi barakatal ardi hatta la yuqala fil ardi lizalim antaz zalim. Allah tidak akan mencabut barokatul ardi sampai di bumi tidak dikatakan pada orang zalim antaz zalim. Sekarang begini misalnya, contoh paling mudah yang kita mendapat berkah. Contoh paling mudah kita mendapat berkah dari contoh ini. Sebetulnya atas nama etika Jawa, etika Jawa. Kita nanti tonggo lonte, iku sawangane secara etika wis urusane dewi-dewi. Ora usah mbok omongno iku lonte, sundel, sembah kono. Tapi barokahnya kebenaran bahwa orang nakal harus kita katakan sundel lonte. Itu kelontean dan kesundelan akan tabu terus selama orang masih ngomong untuk lonte itu sundel, untuk orang WTS itu lonte atau sundel. Artinya apa? Orang masih jijik atau merendahkan derajat mereka yang berprofesi sebagai lonte atau sundel. Dan ini baik bagi agama, bagi keberlangsungan moral, karena masih ada yang menjijikkan proses-proses yang salah. Meskipun kita sebagai ulama, sebagai tokoh masyarakat, tentu mereka kita kasih ruang taubat, juga kita kasih hak-hak sebagai martabat, sebagai manusia. Tapi kita tetap akan bilang bahwa itu namanya lonte, sundel atau apa. Di rumah tenan. Sehingga apa? Dengan posisi masyarakat yang merendahkan derajat atau yang berprofesi lonte, orang inginnya itu dagang secara baik-baik, orang inginnya jadi PNS secara baik-baik, orang inginnya dapat uang lewat ternak secara baik-baik, karena mereka tidak mau resiko ngambil profesi cari uang yang resiko dihujat masyarakat. Baik. Bayangkan nanti mungkin di era anak cucu kita, orang yang lonte, yang sundel dibahasakan itu hak asasi. Sehingga orang mungkin generasi anak cucu kita sudah tidak ada istilah lonte sundel. Setiap perilaku sosial dianggap hak asasi. Dan itu awal dari tidak ada agama. Jadi awal dari tidak ada agama. Karena kemudian sing ternak ya hak asasi, sing lonte dianggap hak. Itu bahaya sekali bagi keberlangsungan agama dan moral, dan negara juga nanti repot. Artinya apa? Sebetulnya sifat-sifat anarkis masyarakat, anarkis dengan tanda kutip anarkis terutama dalam perkataan, maling darani maling, lonte darani lonte, itu menolong agama. Karena dengan stigma ya, dengan pelakuan masyarakat yang jelek, perilaku ini terjaga jijik. Dengan dianggap jijik, agama bisa jalan. Artinya bisa jalan ya tentu. Karena si A yang lonte itu dihujat masyarakat, yang lain-lain nggak pernah ingin cita-cita jadi lonte. Sehingga masyarakat akan, bahkan mungkin anaknya lonte sendiri, karena tahu nasib ibunya dihujat, juga bercita-cita tidak jadi lonte. Coba kalau tidak mendapat hukuman dari masyarakat, ibuku begitu juga tidak ada apa-apa. Paham ya?
Makanya lonte dan apa akan subur di masyarakat yang sudah tidak peduli dengan nilai-nilai ini. Misalnya di kota-kota besar atau di kawasan lonte. Karena sama lonte saling tidak mengatakan tabu. Makanya aman. Dari itu pulau terkenang hadis riwayat Ahmad. Allah tidak mencabut barakatul ardi sehingga orang-orang zalim tidak dikatakan antas. Itu bahaya sekali kalau kita sudah tidak peduli terhadap itu. Nah, risalahnya Allah kepada Nabi Muhammad itu yang penting bahwa benar dikatakan benar, salah dikatakan salah. Tidak harus good, tidak harus apa? Good. Misalnya begini, saya sebagai ulama akan ngomong terus kalau riba itu haram, bunga bank itu haram. Meskipun pakar-pakar ekonomi, pakar perbankan akan mengatakan hil sing mustahil sebuah sistem keuangan tanpa apa? Bunga tanpa bank itu muhal. Tapi kita sebagai ulama harus ngomong terus riba itu haram. Saya tuh pernah ketemu sama orang yang membidangi perbankan. Pak Bah, saya akan ngomong terus kalau bunga itu penting karena itu harga mati dalam sistem perbankan. Ya saya bilang, saya akan ngomong terus kalau riba itu haram sebagai konsekuensi bahwa ulama harus mengatakan kalau riba itu haram. Tapi kan nggak realistis, ekonomi itu tidak jalan kalau tidak ada riba. Ya saya bilang kemelaratan itu akan jalan terus selagi yang kaya masih menghisap yang miskin. Ya itu memang saya akui akibatnya ya begitu ya sama artinya. Ya. Tapi kita akan menjadi bodoh. Ketika pakar-pakar ekonomi mengatakan tidak ada bunga maka tidak ada perbankan, ekonomi macet, kita seakan-akan bodoh dan kalah. Sebetulnya mereka yang ngerti kok dengan sistem bunga maka akan terus terjadi penghisapan yang kuat sama yang miskin. Sampai baca teks-teks pidato direktur IMF sering mengakui harus ada perubahan sistem keuangan dunia. Tetap ada yang salah. Karena berkali-kali IMF itu kalau jadi dokternya negara yang kolap tambah parah. Tapi kenapa kita selalu ngaku apakah? Makanya kalau setuju wonten riwayat hadis dan ini sahih, idza zaharatil fitanu wal bid'ah falyudhiril alim ilmahu. Ketika ada fitnah, ada bid'ah, orang alim sementing ngetokno ngalime, ora malah tawaduk muni kula boten derek-derek. Falyudhiril alim ilmahu. Orang alim harus menunjukkan kealimannya. Sing alim kudu ngaku ngalim. Paham? Ojo sing alim ngaku bodoh. Bahaya, tawaduk sing bahaya nggih. Falyudhiril alim ilmu. Sing alim kudu ngaku ngalim. Kalau tidak wa illa fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi napa ajmain. Itu akan dekat laknat. Karena kalau kebenaran tidak diomongkan, maka nilai masyarakat pasti kacau. Pasti napa? Kacau. Misalnya begini ya, niki contoh dan peringatan sekaligus. Contoh dan peringatan. Wong-wong sing derek toreko, sing derek ngaji kula teng mriki, kudu tunjukno bahwa kita lebih bahagia. Haram to melok toreko nek isih kesak-kesik, isih mesombat-sambat ra di dhuwit. Dosa gedhe. Elek-elek toreko. Kowe sing ngaji ning kene kok ora iso seneng yo haram. Elek-eleki wong ngaji. Kula dadi kiai mergo ora entuk gaji tetap kok susah, iku haram. Elek-eleki kiai. Kenapa saya mengatakan demikian? Begini masalahnya, seperti tadi yang dikatakan MC saya berkali-kali ngomong. Orang di kafe cari hiburan itu biar seneng. Orang main gitar di jalan-jalan biar asik. Kebenaran akan kalah saat pelaku kebenaran tidak pernah asik. Sementara pelaku kebatilan enjoy-enjoy saja. Akan menjadi trauma sosial itu. Nanti orang-orang seneng kebatilan, doa aku ning kafe enjoy, kowe melok sore kok untuk opo? Harusnya kamu bisa jawab, aku yang untuk asik. Basikku baik kowe basik kendi. Sebab itu orang-orang toreko, orang-orang soleh itu dididik ala fi zikrillah ya tatmainnul qulub. Kalau hati mereka bisa tenang pakai gitar, pakai hiburan, kenapa hati kita tidak tenang saat ingat Allah Subhanahu wa taala? Maka susah itu bagian dari keharaman. Termasuk sesuatu sing dinauzubillahi kanjeng Nabi. Setingkat kekafiran, kemusyrikan dan kemaksiatan. Termasuk susah juga haram. Haram. Nabi itu inna aktsara ma bihi ma yasta'idzu bihi Rasulullah Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal kasali wal husni. Jadi susah termasuk tersangka. Sesuatu yang ista'adza minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, saya minta dilindungi dari rasa takut,
males dan rasa napa gelisah. Susah kriminal. Piye wae santri mari gak menarik di mata masyarakat. Kiai juga profesi yang tidak menarik cara masyarakat. Masalah pelakune ketok gak enjoy. Kukar kukur gak jelas. Angger ketemu tamu PNS enak ngono jenengan gajine tetap. Kula mboten jelas. Kula mangani wak pitik beda ana manakipan kan siapa yang ingin berprofesi yang nasib percontohannya kayak itu kan. Lho kula termasuk kiai sing ora tau susah. Niku akeh sing jawab. Gus jenengan dadi kiai kok kowe detong penang. Wis kula malah walian banyak guru-guru yang tuan saya padahal PNS. Gus kula penayem kok jenengan padahal mereka ada gaji tetap lho PNS. Niku sowan kula kepengin ayem kaya kula. Saiki walian kiai penayem kaya napa? PNS. Enak jenengan Pak PNS gaji tetap. Nah kula niku mboten tetap ngenteni wong mati. Kalau kula udah cerita, bapak ini ku mudin itu tukang rumah wong mati, anaknya mondok teko, angger teko tak mondok agak gitu, itu nggak menjaluk duit, ora ono wong mati. Bagaimana profesi kayak ini bisa menarik? Wong di rezeki ngenteni wong mati. Mangani wak pitik ngenteni wong managi. Bagaimana profesi kayak ini bisa menarik? Wis ngono secara fisik ya klunak-klunuk, kukar-kukur. Nah ana pegawai negeri jenengan ngoten enak Pak untuk gaji tetap. Kula dadi kiai gajine gak. Saya itu enggak pernah. Itu menurut saya itu haram besar, dosa. Kula sering didolani guru SD, guru SMP PNS. Resep urip ayam apa Pak? Dadi ayam saya gampang dadi kiai. Tapi kiai penghasilannya kan gak tetap dari sapa. Sing gak tetap apa penghasilan, harus kene pengiran tetap. Oh malah goblok kamu. Rezekimu ngenteni tiap bulan. Rezekiku gak tetep kok saking sering gak tiap bulan, kadang rezeki tiap dino. Pinter. Berarti sampe nak sering di dhuwit. Malah goblok meneh darane rezeki mesti dhuwit malah goblok meneh. Rezeki ora mesti duwe, sehat yo rezeki, seneng yo rezeki. Iku malah dadi bodoh meneh. Daran rezeki mesti napa? Duwe. Iku penyempitan ilmiah. Anak wong intelek ciri utamane ora goblok kamu. Termasuk goblok daran rezeki mesti napa? Duwe. Berarti enak gak dadi kiai, enak banget. Jadi jelas. Eling lho nggih, termasuk susah iku ista'adza minhu Rasulullah. Inni a'udzubika minal jubni wal kasal wal hazan. Susah. Termasuk masalah utama umat Islam sekarang, kenapa tidak bisa kompetisi? Karena mental susahnya itu menghantui. Bagaimana orang bisa kompetisi, aman-aman susah, kukar-kukur? Tidak bisa. Orang bisa kompetisi itu kalau fresh, kalau dalam keadaan sigap, berlapang dada. Nabi ku iso hebat, itu termasuk rumusnya Sito. Alam nasroh lakanapa sodroh, karena berhati lapang. Sementara problemnya wong soleh teng Indonesia, angger wong soleh ku identik mbek klunak-klunuk, kukar-kukur, sumpek. Dan itu dirasa tidak dosa. Mergo nyongkone dosa mu zina, mateni wong dan sebenarnya itu bagian dari dosa. Salah. Saya punya banyak ayat tentang ini. Misalnya ngeten. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Huwa khairum mimma yasma. Wong Islam kudu yakin, nek wis dikai fadhole Allah, rahmati Allah kudu seneng. Wong nek wis iso seneng luwih hebat timbang liyane. Tapi kita seneng masalah, mergo dibunuh oleh tomak kita. Saya seneng dadi kiai, nak santrine akeh, undangane akeh. Seneng kok repot. Ngenteni santri akeh yo nek ora. Ngenteni undangan akeh yo nek ora. Nak cara hikam mulai ngajari gampang. In aratta antas ta'izza bi izin la yafna ya fala tasta'izza bi izin sing yafna. Kalau kamu ingin punya harkat yang tinggi dengan derajat yang tidak pernah lapuk, tidak pernah hilang, maka kamu jangan merasa terhormat oleh sesuatu yang mudah hilang. Misalnya kados kula wonten kiai, nganti saiki gitu pengaruh. Tapi kula mboten bodoh, kula ora ngarah seneng perkara sing ngaji akeh, seneng mbek sampean-sampean ora jelas-jelas mboten ngarah. Karena ini sesuatu yang bisa hilang. Bisa nopo?
Saya ngaji di sini seneng karena saya melaksanakan perintah Allah. Perintahnya Allah pada ulama disuruh ngajar. Saya ngajar berarti sedang dalam posisi perintah Allah. Dan saya pasti senang karena dalam bingkai perintah Allah Subhanahu wa taala. Titik. Dan itu senang yang abadi. Sehingga yang ngaji 10 ya saya enjoy, yang ngaji 5 ya enjoy, 2 ya enjoy. Karena sama-sama dalam bingkai perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kesenangan saya akan abadi. Jika kamu ingin luhur dengan sesuatu yang tidak hilang, maka jangan luhur dengan sesuatu yang bisa hilang. Misalnya bergantung senangnya manusia, bergantung rezeki, bergantung uang. Itu sesuatu yang mudah apa? Hilang. Kalau nanti tangleti, misalnya jenengan terus jatuh, orang sing seneng jenengan, orang sing hormat be jenengan. Jatuh kuning, biar atau jatuh paling banter wong ra seneng. Gampang toh. Nek jadi murid yo ngibadahe mulang, nek jadi murid ibadah sabar gampang. Allah ora kurangan cepet cara ibadah. Kena ada duit ngamalam yo infak, nek ada duit ngamalam sabar gampang. Artinya saat kita mulang yo fi amrillah dalam perintah Allah, saat kita akan ada alim juga tidak punya pengaruh, sabar yo dalam perintah Allah. Ojo sampai kowe kriminal terus. Pas mulang santrine akeh niat riya, pas rade santri drengki, lha iku sempurna elek. Pas mulang ora bener niate riya, pas dhewean jebule drengki, itu elek-elek wong. Nah, kalau orang sudah punya mental demikian, itu bener-bener ma anzalna alaikal qur'ana apa litasqa. Bahwa resep Al-Qur'an Al-Karim itu tidak resep sing membahayakan, tidak resep yang membawa cilaka. Saya itu pernah di seminar ditanya, Pak Bahak, bagaimana Anda bilang kalau konsep Quran tidak membawa celaka, sementara di antara konsep Quran itu jihad. Jihad itu perang, perang itu membawa kematian. Kalau dalam bahasa militer, orang itu kalau tidak perang, itu sama dengan membunuh satu keluarga. Tapi kalau perang, yang mati itu hanya satu. Begini misalnya, ketika Nabi di Madinah punya kekuatan, taruh saja yang pernah nyata itu 300 orang. Wong kafir 700 wong misalnya dalam perang Uhud napa bentang misalnya. Umpama Nabi ditantang Abu Jahal CS kok gak wani. Itu artinya apa? Nabi mateni wong sak Madinah. Karena kampungnya pasti di bumi hangus kan, yang dibunuh itu perempuan, laki-laki dan anak-anak. Tapi Nabi ketika maju perang paling sing mati mau 70 selawe, kowe ora mesti. Mboten napa? Mesti. Jadi konsep perang adalah konsep penyelamatan. Justru dengan perang itu yang selamat lebih banyak. Kowe wong pinter oleh mikir dangkal. Saat pengusiran Belanda, pengusiran Jepang dari bumi pertiwi Indonesia, sing mati hanya para pahlawan. Umpama pas iku pahlawan kita tidak perang, mungkin sampai sekarang kita jadi anak turunnya Belanda, jadi budak sampai saiki. Baru kayak perang, sing mati hanya para pahlawan. Mungkin di bumi hangus kan. Jadi semua konsep Quran itu tidak ada yang bawa cilaka, itu tidak ada. Sebab itu di Quran, yang tafsir yang masih orisinil, itu wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Bitarkil jihad. Tafsir-tafsir yang masih orisinil. Jangan jatuhkan kamu, jangan menjatuhkan diri kamu pada kerusakan. Bitarkil. Menurut survei di Bantul Jogja di kota-kota Indonesia, togel itu semalam itu kisaran uangnya 2 miliar. Sementara bisnis tasbih 10 tahun orang ngarah ngasih lebih 10 miliar. Artinya apa? Kalau sudah ada tidak moral agama, global ini. Artinya apa? Kalau sudah tidak ada moral agama, maka pakar-pakar ekonomi akan melirik prospeknya perdagangan wanita, dugem dan prostitusi karena jelas-jelas menghasilkan uang. Tapi karena masih ada moral, tentu ini tidak bisa dilirik karena masih dianggap kriminal. Ngoten. Uang sepakat ya, bisnis tasbih kodok mesti prospek. Wong yo sepakat. Misalnya minyak itu kesunatan Rasulullah. Saiki bisnis minyak mbek bir tetep prospek napa? Paham ya? Artinya begini ya.
bahwa jalan-jalan pintas ini tidak ditempuh oleh negara kita karena kita masih negara yang religius. Kalau mau jalan pintas, Indonesia bisa ngalahkan Hong Kong. Coba sekarang misalnya Bali dijadikan kayak Hong Kong, Batam dijadikan kayak Nevada atau Las Vegas, selesai. Bisnis kayak gitu tuh cepat sekali. Coba, sampean pikir. Makanya saya hanya minta, kalau mereka berkompetisi dalam politik ya yang serius, tapi yang baik. Saya adil ngomong ini karena saya tidak politik. Tapi saya dukung teman-teman saya itu asal waras, otaknya waras, terus hatinya gini apa? Waras. Ojo malah bareng mewakili partai Islam di sini tertangkap selingkuh, malah perkara, malah jadi perkara. Tapi yang jelas kita harus terima kasih sama kompetitor, sama pelaku-pelaku politik karena ini menjaga nilai apa? Makanya kita terima kasih sama ketika kerja sama Pak Karno, Pak Nasir, Kiai Maskur, Kiai Wahid Hasim dan sinten Mas Agus Mansur dan sebagainya tokoh-tokoh dulu itu termasuk sila ketiga sing napa keadilan yang beradab. Indonesia itu ketuhanan yang Maha Esa terus termasuk bangsa sing napa beradab. Beradab ini penting. Sebenarnya saat itu sudah ada misalnya rumus-rumus ekonomi negara sosialis sama rata sama rasa. Negara-negara yang anti nilai agama akan menjual apa saja. Lha sampean tak ceritani Indonesia kok cepat sugih piye? Batik ning gone Solo ning Yogyakarta cek mikir najis bareng. Kesuwen sugih. Mergawe kok ana mikir najis, ana mikir mulado mutawasit. Sementara Cina bekas kondomnya dadi aksesoris. Kondom kontaineran. Mlebu ning pabrik dadi napa? Aksesoris. Wong ora ana najis. Indonesia kok ora boros piye? Misale celana dalam bar dinggo wis mlebu limbah, digone jare najis mbok jiji. Cara Cina ora ana jiji najis. Bekas kondom meneh ada celana dalam kondom karuan kondom. Niku limbahe dadi aksesoris perempuan. Kalau kita kan sering banyak ada limbah. Angger nganggep jijik utawa najis kan enggak dipakai lah lagi. Sementara mereka enak saja. Mulane wonten kanca kula sing kurang ajar. Ki roh Gus wong barat cepet sugih, wong Islam cepet melarat. Lah wong Islam kok esok. Lah nganggo klambi kok jubah sarung gak kakean. Wong barat klambi mau cukup katokan cekak irit. Cakep wong barat itu luwih fashion. Mulane cepet apa? Juga wong Islam boros. Sarungan klambinan cek jubah, kadang rangkep-rangkep cek serbanan iku ngentekno donya. Cangkemmu. Sadane ora ngono cara berpikir. Wong Islam juga. Mergo wong barat gak tau nganggo klambi sing wis dadi. Jadi cara cangkem sing elek, nak wong katokan cekak tok mbek kaosan poros itu dadi klambi rung dadi kok dinggo. Mergo cara wong Islam iku lagi ketokan pertama. Dalam teori wong Islam klambi lagi ngono jenenge ketokan apa? Pertama, urung dadi. Cara mereka wis klambi napa? Dadi. Paham ya? Kalau kamu sudah bisa berpikir kayak saya, sudah berpikir kayak Quran, itu benar-benar ma anzalna alaikal Qur'anan apa? Litasqa. Bahwa konsep Quran, resep Quran itu tidak membawa celaka, bahkan membawa kesejahteraan di dunia apa? Wal akhirah. Jadi masalahnya kita sebagai pelaku muslim, sebagai kiai, sebagai ulama, sebagai tokoh Islam, banyak sesuatu yang dilarang Islam tapi menjadi mental kita. Kayak susah gitu. Itu barang haram ora ketara. Tapi pembunuhan sejati, itu pembunuh sejati susah. Berapa potensi manusia yang dibunuh oleh sifat galau, sifat napa susah. Mana Kanjeng Nabi sampai a'udzubika. Sebagian riwayat itu inna aktsaroma. Sungguh Nabi sangat sering sekali isti'adzah, minta bau reksa, minta perlindungan dari sifat napa susah. Susah itu pembunuh sejati. Ya sementara ning Jawa walian wong soleh ciri utamane gampang susah. Bahaya. Akhirnya sing wong dolim duwe prestasi, sing wong soleh gak duwe prestasi. Maka tidak berlaku fastabiqul napa khairat. Dan ini termasuk kriminal. Semulane kula seneng wonten hadis wa idza zaharatil fitan wal bid'ah falyutiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi napa asma. Contoh mudah itu sekarang.
Dulu ketika kita miskin, bangsa Indonesia miskin, itu ketika era Soeharto itu orang bilang karena bangsa kita itu SDM-nya rendah. Muni SDM, pokoknya tersangkanya itu petani SDM. Tapi ketika kejahatan perbankan terungkap, zaman rame-rame kasus BLBI, itu sampai 1.000 triliun. Pinten 1.000 apa? Triliun. Itu orang terus tahu semua bahwa ada sistem yang salah dalam tata negara kita, sehingga kita yang miskin tambah apa? Miskin. Artinya lumayan ketika ada aktor intelektual yang membongkar kasus itu lumayan. Artinya lumayan itu ya betul sebagian kemiskinan kita karena SDM itu serasa dibakas ya betul, kawan betul. Tapi tetap di antara faktornya karena ketidakadilan. Misalnya uang negara dirampok oleh oknum tertentu. Artinya ini kan barokahnya value diri alim ilmahu itu. Barokahnya orang yang paham dunia itu mau menerang. Dan kalau enggak ya kita akan tersangka terus itu loh. Dikira kita miskin itu karena salah kita toh. Bukan salah kelola. Ngoten, paham ya? Tetap barokah. Misalnya sampean susah terus, kula sebagai ulama sering ngomong, wong nak tawakal lu ayem. Ngomong ngono terus, wong ngandel ora pokoke kula ngomong terus, wong nak tawakal lu ayem seneng. Kalau wong susah terus, nggih kula karek mikir, salam gak tawakal bar lumayan tuh. Karena ada kaidahnya, berarti yang susah tidak melakukan sifat napa? Tawakal. Misalnya kula sebagai ulama akan ngomong terus, sedekah itu penting. Nah, tapi golek duit angel dikekno wong gak iman, terus ulama marahi. Yang kamu kasihkan orang itu yang abadi karena nanti kamu panen di akhirat ya, kamu panen apa di akhirat. Justru yang kamu pakai pribadi itu rawan tidak abadi karena kadang nuruti nafsu. Sehingga kita mulai punya tradisi sing dikekno wong iku sing abadi. Ya kita akan ngomong gitu terus. Jangan sampai rumus sedekah ini kalah dengan rumus golek duit angel kok diajar kok ngekeki wong. Karena yang ngomong gini tuh ngomong terus, wong medit tuh ngomong terus. Lah jangan-jangan ulama kalah, ulamanya juga harus ngomong sing mbok kekno wong dadi sangum ning akhirat. Jangan sampai sing medit kampanye golek duit angel-angel dikekno wong meracuni ulama, sementara ulama ra iso mempengaruhi pikirane wong medit. Iku ulama kualik gitu, paham? Mestine ulama sing mengaruhi wong awam, ora kok wong awam mengaruhi. Itu pentingnya fastabiqul napa? Khairat. Itu juga butuh kompetisi dan butuh kontinu. Artinya ya kudu ngomong terus. Value diri alim napa? Ilmu. Kula nu seneng Gus Dur itu bukan karena saya kutus boten. Saya itu dalam banyak hal ya tidak cocok dengan Gus Dur. Tapi kula cocoknya mergo ngomong terus. Coba berapa ratus wacana yang karena digulirkan Gus Dur wong bakas. Nah jane bakas ora kudu cocok. Tapi barokah dibakas tetap dadekno intelek. Mulane kula semua ulama iku kudu ngomong terus. Kowe keliru lah pokoke dadi intelek. Ya barokah dibakas kan. Barokah napa? Dibakas. Mulane diarani ana bahsul masail. Masalah itu kalau dibakas sebenarnya intelek. Senajan itu ora tau ana solusine. Mulai dhisik muktamar NU Cek Muhammadiyah agar hukumnya bank gimana? Mesti kaule telu ya boleh di. Sing sitok ibu tekat haram. Sing loro awur-awuran halal. Sing telu ibu hati-hati jare subhat. Mulai dhisik halal haram napa? Subhat. Mulai dhisik mulai muktamar pertama 26 sampai saat ini 2010. Tapi barokah dibakas terjadi intelek. Mergo kiai sing lugu-lugu takok. Pasti bank piye to? Akhire ana pakar bank kan nerangno. Berarti benten ya bank riyen. Tapi lumayan dadi paham. Misalnya ngeten, kula beberapa kali ikut. Dulu itu kenapa riba begitu dihujat? Mergo kaitane pancen wong melarat, utang wong sugih ben kelar mangan. Nggih, wong melarat, utang wong sugih ben kelar mangan. Fakul lama zada fil ajal zada napa fir riba. Jadi misalnya kula utang jenengan 100.000 nggo mangan. Janjine seminggu bayar, jebule ra iso bayar, ditambahi bungane 120 nganti 140. Intine iku terus riba begitu dihujat pangeran. Wong ngutangi wong melarat kok arep-arep dibungani. Iku ora meres kere. Wong kere kok diper. Bareng bang diwalik, wong melarat malah ra iso utang bang. Wong syarat utamane nganggo jami. Sing utang wong sugih. Bareng kiai ini diterang. Dados bank itu duit negara, Mbah.
Nggih dhuwit negara. Jumlahe miliaran triliunan niku sing saged utang tiang-tiang juga, terutama Cina-Cina niku. Lah niku nak jenengan haramno ngangge bunga. Berarti nyaure lawaran lho, negara ora untung. Nak ngoten benten. Mergo dekne eman, ana Cina enak-enak entuk utang kok ora bayar. Bah. Dadi kowe nak ngarapno bunga nemen-nemen yo nguntungno Cina, mergo tukang utang bank ora mbok wajibno bayar bunga. Mikir ya hukum kok nguntungno napa? Cina. Berarti benten Gus. Benten, Pak. Ndak, ini sing penting niki balik pentingnya ulama omong. Lah gunane yo ngomong niku. Ya akhirnya tetap ora putus, tapi kan lumayan. Ana proses intelektual, ana proses transfer informasi, ana proses pendidikan. Ngomong yo penting. Tapi yang bermutu lho, mau kan value diril alim ora jahil lho. Anak jahil ngomong malah ngacokno masalah yo. Ngalim yo ngalim yo ngalim. Jadi tetap penting. Dulu tuh orang tidak tahu yang namanya intelijen itu apa, konspirasi itu apa. Gara-gara dibokas, akhirnya uang roh. Coba berapa ilmu yang karena didiskusikan di TV, karena ada dialog, orang tetap menjadi intelek. Tetap mau nak hikmah, tetap mau apa? Hikmah. Dan itu tradisinya Quran hadis. Sesuatu itu didiskusikan, diulang-ulang. Bahkan Quran piyambak beberapa kali satu ayat sampai fabi ayyi alai rabbikum manapa digasihkan diulang. Mana kalau seneng Gus Dur ora kok perkara mesti bener gitu. Nggih seneng ngomong. Nek ora ngomong bahaya. Karena itu tadi bagian dari memantik diskusi. Memicu napa? Diskusi. Sampeyan ndak harus setuju. Misalnya beliau dukung Ahmadiyah ora kudu setuju. Sampeyan anti napa? Ahmadiyah. Tapi cara bahasa Gus Dur dalam istilah hukum hak asasi manusia ini istilah dukung Ahmadiyah, dukung hak asasi manusia repot ora sambung dah. Cek sambung cek ora sambung pokoke dibagas-bagas dadi roh. Akhirnya Kiai NU tahu, oh Ahmadiyah ku ono to jebule. Ke saurip-uripe dene Kiai RT ra tahu krungu makhluk jenenge Ahmadiyah. Bareng krungu langsung anti. Bareng anti, lho Mbah kok jenengan anti. Wah Ahmadiyah pokoke sesat ngene-ngene. Lah wonten napa? Ono jarene TV ono. Ada dene dhewe ora tau ora. Ya barokah diskusi. Sekarang itu masalah riba diperdebatkan karena ada nilai intrinsik, nilai normal yang rusak. Misalnya begini, kalau sering diskusi fikih misalnya begini. Mbah nak riba itu haram total dengan makna bunga itu ya repot. Masalahnya ada nilai bunga yang setara dengan nilai murni. Misalnya begini, tahun 70 jenengan diutang 1.000 rupiah, 2006 disaur 1.000 rupiah, ya selangit mbek bumi. Tahun 70, wong iso ngutangi 1.000 rupiah itu adol pitik jago. Saiki 1.000 rupiah itu rantuk pangane pitik jago. Kula menangi tahun 84, niku keluarga kula kaji niku jek adol sapi loro. Padahal kajine mau 6 juta. Saiki kaji 30 juta mau butuh adol sapi telu sapi pak. Zaman tahun 84 itu wong adol sapi 6 untuk kaji sapi 6 sampai 10. Saiki 30 juta mau butuh adol sapi pak. Artinya apa? Nilai uang itu gak terkendali. Mulane cara wong desa-desa, Gus kaji saiki luwih murah timbang dhisik. Ibu kula cerita zaman mbah kula haji niku entek sapi nganti 16. Terus era pesawat entek sapi 6 sampai 7. Sakniki 30 juta mau entek sapi pinten sekawan. Artinya misalnya uang tahun 80 diutang 7 juta. Sekarang 2010 kon nyaur 7 juta. Dia tetap ndak ada. Dia tetap napa? Tidak ada. Mbok ya pakai krus dan krus ini diakui oleh Islam. Gini ku kalau dalam masalah begitu disuruh pakai krus emas. Jadi uang 20 juta atau 2 juta itu saat itu mendapat emas berapa gram? Dikrus nggak gini apa? Emas. Nah sekarang kalau 2010 ya emas itu berapa? Sebab itu dalam ekonomi Islam, dalam fikih-fikih, fulus itu tidak pernah dihitung sebagai mata uang. Wa in rojat rawajan nukut, meskipun berlaku kayak uang emas. Sing dihitung tetap apa? Emas. Dan ternyata di bank-bank dunia sampai sekarang yang dihitung juga krus apa? Emas. Lah coba,
dalam masalah kayak gini, terus kamu samakan dengan riba, dengan arti bunga ini kan beda sekali. Itu kan penyusutan faktor deflasi, faktor pengurangan nilai uang. Lho nggih to nggih. Misale sampean diutang tahun 80, diutang 2 juta. Tahun 2010 disaur 2,5 juta. Terus kowe ngukumi sing 500.000 riba, mergo nambahi. Jare sing ngutangi tambah apa isih rugi aku. 2 juta dhisik 2 juta saiki, setengah saiki ku jek akeh 2 juta. Mbok arani riba gak trimo tenan lho. Kok mbok arani riba ku piye aku jek rugi kok mbok arani apa? Riba. Wong dhisik aku ngutangi kowe 2 juta wis adol sapi, saiki 2 juta untuk wedhus misale. Lah, barokah diskusi niki kula mboten nentokno hukum lho, guys. Ini ndak saya dalam konteks nentokno hukum mboten. Barokah diskusi akhirnya kiai-kiai ku roh masalah yang terjadi dalam sistem keuangan. Berarti benten Gus, ya benten. Akhirnya ana lahir kaul, subhat ya Gus, ana subhat. Wah, akhirnya boleh diisi agar orang basul fatail masalah riba itu haram, halal, juga. Nah, anak sing halal diputusi, kenekatan. Itu gak ono ulama senekat itu. Iku iseng, bukan ngarah. Ono riba halal muhal. Tapi masalahnya riba dengan sistem perbankan sesuatu yang dulu-dulunya memang beda. Dhisik wong kere, utang nggo mangan. Saiki sing iso utang kudu wong sugih. Wong syarat awal kudu ngangge napa? Sertifikat, ngangge jaminan. Iku wae mok 30% saka nilai napa? Aguna. Faham niku pentingnya napa? Idza zaharatul fitan wal bid'ah falyuziril alim napa? Ilma. Sudah gitu sebetulnya dalam utang piutang wong kampung itu ada solusi. Yang tidak riba tapi baik. Kulon beberapa kali mutusno sengketa iku, tangga-tangga kulon niku kathah di masalah ngoten. Misale pamane ngutangi adike, dienggo kawine ponakane. Biasane kan didolo pedet wis sapi. Walhasil tahun 90, Gus kula nu tahun 90 diutangi 600.000. Riyen niku tak dolo pedet. Lha saiki 2010 habis disaur 600.000. Niku hukume piye, Gus? Ya, kowe dhisik ngutangi adol pedet ya kok nyaur pedet. Tenan disaur pedet tenan ya payu 1,5 juta tenan. Paham ya? Kita harus adil. Itu tidak riba. Niki kula kandhani. Misale termasuk riba, gelem ra gelem kudu dinan ikhlasno. Piye wae kakake sampean iso ngutangi sampean niku barokah adol pedet. Dhuwit 600.000 wujude adol pedet. Saiki saur pedet kae nek kowe ora kuwatir. Dene yo ngakoni adik inggih Gus Riyen didol pedet. Ternyata disaur pedet dadi 1,5 juta nganti 2 juta. Toh jelas-jelas Nabi dawuh khiyarukum ahsanukum qada'an. Sing apik sing utang ku tau diri. Iku Nabi nate utang pedet disaur sapi. Nggih, Nabi nate utang pedet disaur napa? Sapi. Ketika sahabat tidak mau nerima, ya Rasulullah, yang saya pinjamkan ke jenengan itu pedet. Ora, aku wong apik. Nah, apik nak nyaur diluwahi jarene. Aku wong apik, wong pilihan. Nek wong pilihan ku ning dinggon ya ngluwahi. Terus ana dawuh khiyarukum ahsanukum qada'an. Jadi kowe nak ngaramno riba nemen-nemen niku mendukung gerakan medit. Nggih catet nggih. Kowe ngaramno riba gerakno pasukan medit. Nguntungno Cina sing nggawa dhuwit negara. Jadi cara bahasa kasare ngeten. Umat Islam ngringano bebane Cina. Mergo nak utang bank ra usah bayar bunga. Gelem kowe nguntungno. Mikir ya bolak-balik barokah diskusi. Berarti kalau munamuni bank haram ya rada keliru gitu. Sebelah sing untung Cina. Lah masane jenengan sing untung sinten nanti. Ya barokah napa? Diskusi. Makanya kalau nyuwun jamaah teng mriki napa sinten mawon. Orang itu harus jangan merasa pinter sendiri. Harus mau berwacana, berdiskusi. Ojo sinau dhewe ning kuamar pepeh kitabe kuno baleni kuno terus masa paling bener mergo sakral. Pemenen lampune ublik terus kok sakral-sakral dhewe. Kadang kita itu kultus itu karena fisik. Juga dukun ning desa ngisor pring, rata wadus sawangane muandi. Tapi nek wis nenggone lobi hotel muacak nggawa HP, sawangane wis gak mandi. Lha iku jenenge wong ku kena justifikasi, kena napa? Iku ngoten niku. Manusa pancen ngoten niku. Seakan-akan diskusi modern itu pasti sekuler, yang salah pasti benar, tidak bisa begitu. Bapak dukun ngisor kali, ngisor wit,
golekane wangel, mobil ra iso, sepeda motor gak iso. Wonge ra tau wadus, wa tak wadus. Sancen sawangane mandi tenan. Jajal kowe ning dukun, HP-ne wis 3G, omahe rumpet sik, sawangane kan rapati napa? Mandi. Padahal iso wae kowe mandi timbang sing ning ngisor napa? Kali. Nah, tapi manusia itu mudah terjugesti. Wong salaf sing pegaweane ning omah, balene kuno sinau kitab-kitab kuno. Sawangane mesti wong bener. Sementara sing modern itu gawe organisasi nyelametno umat, sawangane wong mlete. Tapi sawae cara Allah bener sing itu. Mergo sing itu elek-elek sing ngurmati umat Kanjeng Nabi. Sing ning omah terus egois ngurusi awake dhewe. Paham ya? Cek barokah sing itu. Ijek ngurusi wong akeh. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sing tengok-tengok ning omah kok nang ngurusi awake dhewe. Paham ya? Meskipun tetap wong soleh lho nggih, tapi tingkat kesolehane tetap tinggi sing anfa'uhum linnas. Lah tiyang-tiyang ngeten terus dijak diskusi ya kaget terus. Napa? Ya, tapi alhamdulillah sampai kula jadi purun tiyang-tiyang ngoten purun. Di kula ya termasuk yang modern sing ikhlas. Wong ikhlas ora hawane, dadi ora kula mbek modernan tiyang-tiyang sepuh nak tak jadi diskusi kula nu sik purun. Mergo hawane wae akhirat, kula modern aja wae akhirat. Ora kok sampeyan, wis ana donya tenan. Paham ya? Jangan makanya nggih. Tenggene Quran istilah-istilah riba itu mesti ekstrim karena dulu konteksnya itu begitu. Tapi sekarang masalah riba, masalah bunga macam-macam wis konteksnya luas. Kita tidak akan mengatakan riba itu halal, tidak akan mengatakan riba itu halal ya tidak akan. Tapi kita tetap bilang konteksnya apa dalam masalah apa. Sehingga kita kalau ada bahsul masalah harus detail. Riba yang kayak apa? Paham ya? Riba yang kayak apa? Wong kalau kita ngaji kitab-kitab fikih besar tuh riba ya sampai 3 sampai 4 bagiannya sampai itu. Nak ning matan wis 3 itu sarai iso dadi 6. Sarai-sarai iso dadi itu. Padahal ning matane judule wa asamur riba salah satu salamat. Nak matan wis 3. Iku sarai iso 8. 8 sarai-sarai iso 10. Bisa ditebak nggih secara intelektual, nalar intelektual saged apa? Mun kula baleni malih. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tazkiratal liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Terus nomor iki wonten masalah napa nggih? Masalah teologi Islam Ar-Rahmanu 'alal arsis taala. Ngeten kula terangaken. Dalam ayat-ayat yang zahirnya itu ada pensifatan Allah sing mirip dengan makhluk. Misalnya ada ayat yaduwahi fawqa napa aydihim. Tangane Allah itu luwih kuat timbang tangane makhluk. Ana ayat Allah itu lungguh bersinggasana duduk bersinggasana ning atas singgasana kerajaan Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Nabi Musa didhawuhi pangeran walitus na'a ala aini. Sa, kowe tak ingeti mripatku terus dari pangeran. Sa, kowe tak ingeti mripatku terus. Ayat-ayat yang kayak ini yang secara zahir ada kemiripan Allah dengan makhluk niku dalam teologi Islam disebut ayat mutasabihat. Ayat-ayat sing zahire Allah serupa kalian apa makhluk. Padahal jelas-jelas aturan pokok dalam mensifati Allah niku jelas-jelas laisa kamislihi napa sayun. Allah ndak ada samanya. Atau dalam istilah populer Allah mesti mukhalafatul lil hawadisi. Nah, tengene surat Ikhlas istilahnya walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak ada sing ngembari. Lah akhirnya ulama itu ya mau butuhe ra kembar. Akhirnya ana loro meneh, iki diskusi meneh. Jare ulama salaf takoki. Imam Ahmad ditakoki Imam Malik. Apa Allah di tangan yo duwe wong dawe Allah ya duwe fakon apa aitihim. Rak koyok kita, ya rak koyok tangan. Jawa di meripat jadu, rak koyok kita, ya rak koyok meripat. Allah lungguh ning singgasana iya ya lungguh, ya rak koyok lungguh. Lah ulama kholaf luwe intleng. Asline ora pati paham tapi pokoke sawangane intleng. Dadi ya duwai fauqa aidihim, kinayatun anil qudrah was sultanah.
Maksudnya ku ora tangan tapi kekuasaan. Iku bahasa persemon, kinayah mbok majas cara Jawa. Dadi maknane tangane Allah, maknane kekuasaane Allah. Paham nggih? Lah nek sakniki wonten ayat Allah duduk di singgasana kerajaan, maknane bertahta. Tunggale misalnya raja baru diangkat kan dikatakan raja bertahta, duduk di atas singgasana. Padahal pas dibenem mbek ngadeg lho. Raja itu saat dinobatkan jadi raja mbek lungguh sampai ngadeg, mbek ngadeg. Tapi istilahnya duduk di atas singgasana, maknane bertahta. Iku jenenge takwil. Nggih, jenenge napa? Takwil. Lah nek Allah disebut Allah kagungan mripat, maknane kagungan penglihatan. Meskipun tidak mripat sing lahu hadaqatun sing kados kita duwe teleng, duwe retina, duwe bola mata dan sebagainya. Intinya dua ulama ini sepakat pokoknya tetap harus mukhalafatul hawadisi, bahwa Allah itu tidak kayak kita. Nggih. Tapi masalahnya Allah siambak kalian manusia saat menjelaskan hukum manusia. Niku pasti pakai perangkat media yang dipahami manusia. Misalnya ngeten. Mata itu bisa melihat sesuatu kalau benda yang dilihat itu memancarkan sinar. Sama takokno pakar-pakar optik. Yang punya sinar itu bukan matanya, tapi benda yang dilihat. Nggih to nggih pacar-pacar. Sebab itu gambarannya Nabi Musa roh pangeran itu muncul sebuah nur, cahaya. Kalau orang-orang optiker, orang-orang ahli pakar mata itu nggak janggal karena benda bisa dilihat itu kalau memunculkan apa? Sinar atau cahaya. Tapi malah santri-santri sing lunak-lunak wong Islam sing ortodok malah bahaya. Berarti Allah rupa nur. Nur sinar padane kaya listrik kaya lampu. Malah keliru. Dalam teori-teori penglihatan, nggih, wong optik darani sesuatu yang dilihat bisa dilihat itu karena ada unsur napa? Cahaya. Makanya maknani cahaya jangan makna lugu kaya Allah merupakan kaya lampu kaya apa mboten. Tapi piye wae critane Nabi Musa sing ngeten iki dimanfaatno iblis. Iblis itu ngendikane Syekh Abdul Qadir niku nate ngaku teng ngarepe Syekh Abdul Qadir beberapa wali niku digagalkan kewaliannya oleh iblis. Mergo iblis mendo-mendo dadi nur kaya ning gambarane pertemuane mbek Nabi napa Musa. Nggih, kaya pertemuane kalian sinten? Nabi Musa. Akhire iblis sing ngaku pangeran niku dianggep pangeran tenan. Terus para wali-wali sing junior iki, wali latihan niku gagal dadi wali mergo saiki nyembah sinten iblis. Dan itu hanya bisa dibatalkan luwih pahamnya ulama. Mestinya saat melihat begitu kita harus yakin laisa kamislihi napa saya. Oh dasar iblis gak ngarah Allah raine kaya kowe mestine kudu dipisah. Wah, paham ya? Makanya banyak cerita-cerita di kitab-kitab itu dan ini orisinal menurut saya cerita-cerita ini. Turune wong alim iku luweh ibadah timbang ibadahe wong bodho. Maksudnya bukan masalah turu be ibadah kok apik turu mboten. Ada pola ibadah yang salah, nggih, ada pola ibadah yang salah. Misalnya begini ya, contoh yang paling nyata ya. Wong bodho niku kadang ora roh dur, pepe seneng salat ame nang masjid salat. Tapi sekali mlebu omah, "Dik, sarapanku wis mateng. Endi gedang gorengku, Mang?" Niku kula ngaji teng Yogya tak bolan baleni. Sehingga kenangannya anak istri itu bapak nak teko iku mangan. Cah cilik roe kenangane sampean, pokoke anggere bapak teko iku mangan, bariku glegeken, bariku rokok. Padahal wong saleh tenan, nek nang masjid ya qobliyah, dia apa ae dilakoni. Tapi ketika di rumah, khas sebagai manusia sing koyok kewan, golekane pakanan nah iku kental. Ngamuk perkara rokoke ilang, mbok ngamuk perkara rung disediani mangan, mbok ngamuk perkara gedang gorenge dikekno anake. Padahal jatahe dekne. Ini melahirkan memori yang buruk, memori yang apa? Buruk. Sehingga ibadah sing model ngeten iki, qobliyah ba'diyah ning masjid ora pati ditampa pangeran. Mergo ibadahe wong bodho. Niku sampai Nabi nate duka. Ada seorang sahabat soleh meneng masjid salat. Nabi cara ngingatkan sambil duka. La taj'alu buyutakum kuburan. Omahmu iku mbok dadekno kuburan. Coba kalau begini, makanya salat yang sunat di masjid itu sebetulnya hanya tahiyat masjid dan fardu. Nggih, kabeh ulama ijma' salat yang sunat di masjid itu hanya tahiyat masjid dan apa? Fardu, ma'al jamaah. Kalau lainnya itu sebaiknya di rumah.
Bahkan sholat sunat di rumah itu lebih afdal beberapa kali dibanding sholat sunat di masjid. Ini riwayat sahihah dan disepakati semua ulama. Logikanya sederhana. Kula nu ngrasakno tenan. Anak-anak kula mulai cilik nggih senenge Quran karena dia tahunya kalau habis maghrib bapak pasti baca Quran, ibu baca Quran. Ya sudah, kenangannya hanya itu. Kenangannya kalau saya habis pergi misalnya mesti wudu. Ya tidak tahu alasannya, pokoknya tahu itu. Saya tuh belum pernah datang tanya makanan. Angger teko nggih wudu terus santai. Bar 5 menit lagi takok nak lesu nggih golek mangan. Jangan sampai memori anak kita, istri kita nyambut kita pertama pikirannya napa? Pakan. Sehingga kadang anak wong saleh iku watake kepaduan. Mergo roh bapake angger teko ya pakanan. Engko ngamuk ya perkara pakanane ilang. Bagaimana Anda bisa mendidik anak dengan suasana pakanan? Cara Quran yakuluna kama takulul an'am. Itu tidak bisa begitu. Lah omah sing koyo ngono iku Nabi istilahno ekstrem, iku jenenge omah kuburan. Istilah Nabi la taj'alu buyutakum kuburan. Kowe padha karo ndadekno kuburan ning omah. Lho Nabi niku kula niku nggih. Kula nu masih urip modern, artinya modern misalnya jagane sesuk kula nggih gadah sakniki. Itu sudah modern. Tapi kula tetap tawakal. Artinya ngeten. Kan beda nggih. Nggih niki rungokno tenan. Misalnya saya tanya istri saya, "Dek sesuk masak apa?" Artinya memori makanan itu dimulai tanya jam 8 malam. "Dek sesuk sarapan apa?" Malam itu sudah ada memori. Akhirnya bojoku mikir, "Sesuk masak apa ya? Sop apa pecel apa sambel?" Berarti bengi iku rapati eling pangeran. Mergo mikir nentokno senengane bojone. Wesuk tangi turu memulai piye carane gawe pecel. Itu kriminal. Nah, ulama ngoten napa? Kriminal. Coba bandingkan misalnya begini. Saya sebagai manusia kadang kepengin besok pengen mangan pecel, tapi tak empet. Wes pokoke bengi iku wiridan utawa sinau. Pas mulai jam belanja saya baru bilang, "Dek, apike masak pecel." Itu ada waktu 12 jam di mana saya punya ruang yang bebas mikir agama, mikir ilmu. Bojoku ya di ruang bebas tahajud, mikir ibadah. Karena enggak perlu dicekoki sesuk masak apa. Bedanya sangat beda. Paham ya? Karena salah memulai itu ya salah. Mulane ketika ada Nabi, fa innakum fi sholatin man tazartumus sholat. Kowe iku ya wis salat nak ngenteni salat. Misalnya begini. Jam 11, kowe wis ketok adus. Anak mesti kenangane, bapak anggere jam 11 adus persiapan ning masjid. Berarti satu rumah iku wis sepakat. Ah bapak ora ngarah mangan, anggere adus mesti persiapan ning masjid, ora ngarah mangan. Bojomu ora perlu nabrak goreng tempe, goreng gereh, wis kere ribet. Paham ya? Lho niki penting, kadang kita wis melarat ribet. Kowe wis melarat, wis terkenal nak teko-teko takok pakanan. Wong duwene gereh mek lengko kletik entek. Wah, akhire bojom kan ribet. Lho wong melarat malah repot. Goreng tukul ngose. Engko bareng ape nyumet koreke rusak. Paham ya? Lho wis ngerti nak mangane ndek ning ribetno bojo kok teko-teko takok napa? Mangan iku ora memperkeruh masalah to. Coba kalau dari awal sampai tradisi Islami, karena Rasulullah idza qadima min safarin baca habis sholat. Bojomu kan tenang. Gerah ya rontok entek, minyak goreng yang rontok entek, tapi tenang ya, bojoku teko mesti sholat sih. Engko ora ngamuk arung mangan, wong bar sholat itu setane ilang, rapati kereng. Setane rapati kereng. Artinya bener-bener ma anjalna alikal Qur'an apa litasqa. Sing mari kowe tasqa mergo ora tau konsep Qur'an. Kira mentakok pakanan. Wah, akhirnya kayu nentek, bojone nyebal-nyebul kompor barbar. Tetep ra mateng-mateng omak. Bareng diamuk sesuk bojone nglawan. Kon masak ngono suwi, ora suwi piye Mas, duwe ra duwe gara-gara kowe. Wah, akhirnya malah parah. Luwih parah meneh kan. Menggugat aslul mas. Alah. Coba kalau sampean terkenal ning arepe bojo manamu. Itu harus dilatih. Saya sendiri juga hingga detik ini melatih. Ibu kula nu paling mboten. Dadi kamane nyedakno mangan kula kok keliru, wis yakin gak ngarah bojoku ngamuk urusan pakanan. Wis pede pol. Kula lah tak jaga betul. Mulane kula tapi kula wong modern dadi tak elmoni. Ketika mangan ning omah ya marung.
repot. Tapi yang penting kan menjaga harmonisasi keluarga. Nggak, artinya nggak apa-apa loh, ilmu modern dipakai sarana untuk kebaikan bersama. Daripada ke ngamuk bojo perkara tempe hilang, ya sudah, kau sholat, mau ana sing kurang ya tuku selesai. Toh kowe tuku ning warung bagian ibadah. Wong kuwi warung ya niate kerja. Kowe nyenengno wong kerja. Allah ya seneng. Mbah kula nu senengane marung, bapak kula senengane marung, nanti kula tangkleti. Cara ulama itu kan marung kadang pantangan. Tapi nak bapak kula, mbah kula termasuk guru kula wis seneng marung tak takoki. Wong gawe warung iku apik-apike wong. Artinya ndekne melawan cara mendapat rezeki secara jalan pintas. Mulane Kanjeng Nabi itu menghormati betul wong kerja. Ketika Nabi ditanya ibadah terbaik itu apa? Jawab Nabi amalur rajul biyadi. Orang bikin warung itu artinya melawan mencari rezeki lewat prostitusi. Orang bikin toko itu artinya melawan mencari rezeki lewat maling dan lewat jalan pintas. Maka proses-proses perdagangan ini menurut Islam semuanya dianggap ibadah. Karena sama saja melawan bentuk nyari rezeki lewat jalan pintas. Tapi kita kadang sebagai kiai ku bodoh, nganggep wong di warung kedunya. Wong di toko gede napa? Kedunya. Cek seneng monis wong liya ku. Nunggu tenang, Nabi piyambak itu memberi apresiasi penghormatan yang tinggi. Nabi ketika ditanya ibadah terbaik itu apa? Amalur rajul biyadi. Nabi pernah ditanya, ayul kasbi atyab qol amalur rajul biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Semua perdagangan itu ibadah. Kula nate teng pertemuan niki awal-awal cerita, kenapa semua perdagangan ibadah? Wong melarat dikeki kadang izin, mergo merasa tidak memberi apa-apa. Tapi nak sampean duwe dhuwit 100 juta, terus mergawe, niku tetep barokah. Rezekine nyiprat ning supir ya barokah. Ning gone tengkulak nggih napa? Barokah. Ning karyawan nggih napa? Barokah. Engko nek kowe mblegedu duwe satpam ya barokah bagi keluarga napa? Satpam. Sehingga Nabi itu penghormatannya itu tinggi sampai dimasukkan yang terbaik dari kalian itu yang melakukan tijarah, perdagangan secara baik. Karena akan melahirkan sistem ekonomi, sistem ketahanan napa? Kehidupan. Jadi kadang-kadang kita jadi kiai ku latah, angger mergawe dianggap napa gedhe. Ngantar kula nu anggere iso nganti sakniki teng pasar. Kula tunjukno bahwa ndak keliru orang menganggap kiai ning pasar ku elek. Kula anggere iso ning pasar jajan. Angger kepen apa ya tuku, seneng tuku mangrem, gampang. Bojo ora kangelan aku ya seneng selesai. Kadang didramatisir, wong wedok nak masak sing lanang ora mangan niku tersinggung ngene. Lah mari sing lanang ya tersinggung, sing wedok tersinggung. Nang perkara mangane kok tersinggung. Tersinggung krana pangeran ya kenek to. Tersinggung ya perkara gedangku. Paham ya, kalau baleni malih. Kenapa ibadahnya orang bodoh itu kadang dianggap salah? Karena kadang begitu itu tadi kejadiannya. Orang menghabiskan suasana religius di masjid, di rumah sama sekali enggak kebagian. Sehingga teko masjid, ijek nganggo serban, klambine cek takwa. Ndi Bu mangane? Ngerti aku teko mangan ra disiap kok. Klambine takwa omongane kok setan. Paham ya? Tempe hilang ngamuk, bareng sajadah hilang ra ngamuk. Artinya yang terkait agama ora tersinggung, tapi nak terkait weteng napa? Paham ya? Ini contoh ya, betapa kadang ibadah wong bodoh dianggap parah, karena kadang ya begini nih kejadiannya. Begitu juga adat Jawa. Adat Jawa dari anak tamu sing ramah, ambek tangga sing ramah. Akhirnya ambek tuamu ramah, simpol pitik juga tamu. Sayap disugono tamu. Anaknya pemek sidik. Goblok, gua tamu. Artinya apa? Api dintekno ning wong liya, anake mau keduman sifat elek. Nak kula mboten cocok. Kula ditamu nggih tak hormat, anak nggih tak hormat. Nak ning Jawa walian, misale kula dadi kiai utawa dadi bos utawa dadi wong lanang. Cepet dedek masak, iku ana tamu. Goblok tamu wis lak mulai nang mateng. Kowe kok ngekeki mangan tamu iku umpama untuk ganjaran. Iku mbok akeh ndi mek dosane kenyentaki bojo. Paham? Misale ke kiai sekejadiane ngoten, kiai kadang nyentaki santri. Ini mergo kon kesusu hormat tamu. Umpama hormat tamu iku ibadah, tapi ambek ngomak ngamuke iku mbok akeh ndi dosane, paham?
Lah ini namanya kebaikan sing dientek-entekno. Ambek tamu alus tok, gamane tamu untuk ndoket tok. Sing dikongkon untuk ri tok. Lah iku ora oleh cara Islam kudu seimbang. Tugale mau ning masjid. Masjid untuk sholat fardu, untuk qobliyah, untuk ba'diyah, untuk deresan Quran. Bareng tok omah, bakasane gedang goreng, njuk kopi, njuk teh. Dadi omahe tersinggung. Cara tanah sing ning omah napa dadi ya ta amen bakas gedang goreng wek. Makanya Nabi dawuh, kesunatane salat iku gonta-ganti nggon. Ngendikane Nabi, perbanyaklah tempat-tempat sujud. Dengan demikian saksi kamu nanti di akhirat banyak. Sehingga kalau kamu sujud di masjid, masjid bersaksi kalau kamu bersujud. Nanti di rumah, ruang tamu sujud, ruang tamu kamu ya bersaksi bahwa saya pernah dipakai sujud. Di kamar kamu juga sujud, kamar kamu bersaksi bahwa saya pernah dipakai sujud. Nah ini pentingnya ngawang alim. Maksudnya ini kalau cerita, kenapa kadang ibadah wong bodho dianggap salah. Ora kok salah ibadah boten, kadang ora roh dur, paham ya ora roh napa? Dur. Ngoten lho, Mas. Boten nek ibadahnya ki apik wong ibadah. Tapi akibat dari salah kaprah ini melahirkan tradisi sing jomplang. Hormat tamu berlebihan ning jero sentak-sentak. Nang masjid religius kok malaikat sekali to omah koyo setan. Lah iku yang dianteni Nabi itu enggak boleh. Sampai Nabi ngislano la tajalu buyutakum napa kuburan. Omah iku aja dadekno napa kuburan. Nah, kalau kita sudah bisa begitu pasti ma anzalna alikal qur'ana napa litasqu. Lan sakniki dilatih. Kula pun ngatih pada diri saya. Misalnya sampean pengen masak sesuk apa? Jangan bicarakan malam ini, nunggu sampai besok. Itu Nabi detail. Nabi itu luar biasa. Mulane kalau percaya tenan Nabi Muhammad Nabi, percaya tenan. Detail. Lho Nabi lu mboten nate tangkres sesuk ana sarapan to ora. Sehingga sampai menjadi hukum fikih, poso sunat itu ora perlu niat dinepno. Nggih, poso sunat itu ora perlu nginepno napa? Niat. Kejadiannya sederhana. Logikanya gampang. Dalile niku Kanjeng Nabi anggere esuk lagi takok. Cara mriki nggih 6:30, wektu duha nih 6:30. Sah. Ana sarapan. Mboten enten ya Rasulullah. Jare Nabi ya enak jare. Idzan asubu. Nek ora tak pangan ya tak poso sah. Sampai dadi hukum nak poso sunat ora perlu nih. Itu tidak mungkin terjadi pada sampean karena bakas mulai maghrib. Sesuk ana sarapan ora wis roh. Ngoten lho. Artinya kesimpulan dari cerita itu betapa Nabi tidak bakat di malam harinya. Andai kan dibakar kan sudah tahu, paham ya? Paham? Kejadian orang arah terulang kanggo sampean. Mesti wis roh dene. Kere ta ora sesuk wis roh. Tapi resikonya itu tinggi loh. Kalau sampean ngerti ora di dhuwit sesuk roe bengi, iku bingungnya mulai bengi. Lah nek ora roh kan mulai esuk lagi bingung. Kan lebih singkat, bingungnya lebih apa? Singkat. Jadi ajarannya Nabi itu yang membahagiakan, mempersingkat kebingungan. Loh, ini terapi tenan. Kalau ngaji tak niati jagongan, ini terapi, tapi tak warai. Ini terapi. Loh, kalau nu jadi kiai aja perkara ini ngotot. Jadi tak ilmoni. Bisa kok di ilmoni. Jadi kalau orang-orang alim nih baca Quran misalnya wasabbihuhu bukratan wasila. Wong kon maca tasbih pendak ape surupe srengenge, ambek ape metune srengenge. Artinya begini, orang kalau asik baca tasbih itu artinya tidak